Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Тимур, ахьа хӀун леладо, цхьа Елисеевский поляшкахь санна, цхьа свежий аромат хьожа ма йогӀу хьох? Парфюмерный магазин Дубай чуьра чисто оригинальный французский духи тоьхна ас. Соня, бехк телефон еттал. Да. Тимур, всю жизнь будет тебя l'amour. Жерар Депардье, квартира сдавать еш месте. Ца, сун. Французский атмосфера есть. Эмилен! О! Lasciatemi cantare. Она за, дешна. Ца хаьа. Шен да юз де ла, ла. И дешна шо шак сакарих со. Тимур, ахьа хӀун леладо хьох, цхьа венецианский свежий хьожа ма йогӀу? Дубай чу чисто оригинальный итальянский духи тоьхна аьрда дора, да. Э, Челентано! Салам алейкум. Ва алейкум салам. Тимур, ахьа хӀун леладо? Не Тимур, а Тимур ибн Олхазар. Цхьаьнца долу меттиг. Хаза, хьох цхьа чисто дубайский шайх йогӀуш хьожа ма йогӀу? Дера вара кӀант, Дубай чу чисто дубайский розовый духи тоьхна аьрда. Хаза тӀехь повторять. Хабиби, хабиби.